El hincha barcelonista es leal, es noble. Barcelona está, es mi vida, o sea, es el día a día. Hay mucha gente que dice Dios, mi mamá y Barcelona. Para mí es Barcelona. El juego va a empezar. El hincha barcelonista es apasionado. El hincha barcelonista es inclaudicable. Un pacto de vida, un pacto indisoluble con el equipo. Este amor es incomprendible. Eres mi sol, mi devoción. El hincha barcelonista es devoto. El hincha amarillo es un hincha que nunca baja los brazos. Por mi Barcelona, sangre de campeón. Voy a estar aquí, alentándote hasta el fin. Yo estoy completamente seguro que si no fuera hincha de Barcelona, a mí no me gustaría el fútbol. He dejado de hacer muchas cosas. He dejado de un día a la madre no ir a ver a mi mamá, ni siquiera llamarla. Si una vez no estuve aquí, yo culpable me sentí por un amor que no se deja. Que ha mantenido una ilusión y pese a 14 años que el equipo no ha sido campeón, la lealtad está presente. Ni yo en mi cabeza, el día que Barcelona sea campeón, no sé qué voy a hacer. Me comeré el césped, no sé, brincaré, cruzaré la calle. Voy a estar aquí. La fiesta que va a vivir Ecuador cuando quede campeón Barcelona, ni se lo imagina. A dejar todo por mí. Vamos, Barcelona. Que hay un líder, que hay una familia, que hay un grupo de hermanos que están comprometidos con un proyecto que es devolverle a Barcelona la gloria, la cima y el título número 14 para recuperar el sitial del que nunca debió haber perdido. Escribir en sí la palabra Barcelona creo que sería muy complicado porque yo creo que Barcelona lo es todo. Yo no tengo hijos, pero me he puesto a pensar. Si tuviera un hijo y si él no sentiría lo que yo siento por Barcelona, yo realmente me sentiría que fracasé en la vida. ¿Por qué Barcelona? La verdad es como preguntarle al corazón por qué amo a mi madre. El juego va a empezar, la hinchada en su lugar. Cuando llegué a Barcelona tenía la fe y siempre uno tiene la esperanza de hacer las cosas bien. Lo más feliz que tiene uno, la felicidad de uno, es que tanta gente sea feliz hoy. Siempre quise jugar en Barcelona. Nunca me había imaginado que pase todo lo que ocurrió en el 2012 conmigo. Es lo mejor que me puede haber pasado. Gritaré por ti, lucharás por mí, Barcelona, sangre de campeón. Voy a estar aquí. Galen.